Ang tan, norok kam khai tini o khoroksa langma rikha hinmani koita diki rogo wngkha na, eba norok bahai khe tonglaimani o jaga o tam khlailai aphuru len laijak na samung khai tongmani no. Samung khelai tongse. Tam samung khlailai tonglaimani abo? Aro buphang tailaini. Buphang tai, buphang bwsa taini he tailai phiyo. Noba phaiye, aro buphang sakani bai khlaiye, nangye thik. Nobar bolte wngkha watwi bai nobar bai da na? Watwi ni swkang, sa swkango noba bisi kwrak khe phaio. Abo noba kwrak phai phai khe watwi phaio. Abo noba kwrak phaimani logi no buphang bai khlai ha, bai khlai khe bung nang phai ha na. Tam buphang rok bwswk kotor wngna abo? Mota moti ar khe tor wngna khe. Kotor mano? Buchukni. Buchukni? Mane buphang de kuwak na ki direct? Direct bai mse. Direct bai saka kwlai kha? Saka o. Aphuru norok khe tang khe tongnai? Chwng khe saka o, ang khe saka o tong naka. O, saka o, borok khe tola o? Hani tola o ta? Hani tola o. Hwnkhe khali bini saka o da buphang kwlai na ki bahai? Bini bwsaka o no abo buphang khe kwlai phai ha, nang phai ha. Norok khe aphuru? Chwng khe jang hala saka o wngma ye. Chwng khe chini sok khe nang phai ya. Nang phai liya. Tam buphang abo? Abo khe chini kok bai khe tma hinai, tokchingmai. Tokchingmai. Wngkha mo nongni para bai o norok je o samung khaimani bwswk rok challaina? Challaiya. Mota moti, 200 meter rok? 200 meter rok wngno. Wngno. Koita digi gotna wngkha? Ene tinta. Tinta jila o nai. Tinta rogo. Hwnkhe bo je buphang kwlai phuru jaga da, spot dead da wngkha na ki, aphuru rogo thwijak da na thwiya kho? Thwiya. Thwiya. Aboni chwng twi sabiya no o twi phai ha no o ni khe hospital thangye thwija. Gari bai twlang lai kha ta no? Auto bai twlang. Norok ni o je samung khaima jaga la gari direct da thang? Thang, thamaya. Thangya? Bali ma twi. Norok daily da amtwi khe bolong, mane bolongo norok amtwi khe buphang rok, wa rok tanlai? Tangyo. Atwrwi khe chai tonglai jaman ta? Kam o khelai jao. Kam khlai chalai tongmani. O buphang khe kwthwi da na kwthang? Kwthang se, asta kwthang. Kwthang no? Mane nobar tini bai phaijuk kha ta? Nobar rok bai khe ye, bai khlai mi. Bai khlai mi. Bini bumung khe tamo? Rongmai Hariang. Mo para ni mung khe? Romani para, Romani. Rotasora. Mo bo block ni under o? Oke, bo khe bo PS ni under o? Mono PS. Mono PS ni under o. Norok khorok bwswk ah jaga o? Chwng khorok brwi, khorok ba kao. Pach jona? Pach jona no, mane aphuru tonglaimani ta? Pach jona bolte pa le tongpaiya. Chwng tin jona tongo. Tin, tei dui jona rok khe aphuru biyang thangkha? Dui jona khe watwi phai khosni swkango nogo phaisa pai tongo. Nogo phaijak. Samung pai da? Samung to pai dei no, arpho pai sukya na. Bo khe samung pai phaikha, norok hajira da khai? Hajira khelai no. Hajira? Emne diboni mai rok chalaijak da aphuru norok? Dibon mai chapai ang khai na khe. Kam khelai no. Bini boyos bwswk rok no? Bini boyos khe 45. 45. Bini bwsarok khorok bwswk tong? Bwsa keha se. Bwswk boyos rok no? Bini bwsani boyos khe bwsa wngnai 17 rok wngno. 17 rok. Borok samung khai chalai tong jaman no? Samung khe chalaio, kam khe khe. Nini para bai bini nok bwswk chalai, nini nok bai bini nok? Bwswk chalaiya, gana gana se. Nini mung khe? Ani mung khe Robirai Iyang. Thwinai, je tini buphang bai je sinjagwi thwinai nini tam kwlai eba koita rogo gotna wngkha, o jaga o police prosason rok phare phaikha? Omoni gotna wngkha tinta somoyo gotna wngjak. Buphang bedek baiwi bo tini jaga o dead body wngya. Buphang bai thwio bolte tini tamo o jaga o, ki nobar phaio na ki watwi nobar bai phai, bai thwio? Tini aro Ultasora Romani Reang para o nobar watwi phaiwi, nobar watwi phai tini borok kam khai tongmani, kam khaima jaga o nobar watwi phaiwi buphang bedek baiwi kwlaikha. Kwlaimani jaga o borok aro tinjon spot o tongo. Kaisa hwnkhe thwikha hai, borok se thwikha haimani, Donoram Reang no. To bo khe bedek chikon rok, bwlai rok manjagwi bo thwiliya. Tei masa hwnkhe bini logi o khopjagwi. Kintu bo dukhu mankha, bo aswk marok tongliya. Kintu abo khe Biton Reang hwnjago. Hwnkhe Rangmaiha Reang hwnkhe je tini thwinai. Je tauk thwinai hwnkhe Rangmaiha Reang. Bo hwnkhe je bedek bai phaimani. A bedek kotor bini bwsako nangkha. Nangwi bo waisano khicharjagwi thangkha. Kintu jaga thwiliya. Thwiya hwnkha khe Tamo wngkha bono aroni khosai tubui, balwi tubui gari bo thangya jagao. Sabo khosai tukha? Aro je bongni kam khainai logi borok rok khosai tubukha. Acha. Khosai tubuma loge loge no borok balwi tubukha, balwi tubui para sokphaikha hwnkhe gari bai chwng auto bai khaiwi hospital twlangkha borok. Twlangma pore borok ano call khaikha, ang mono RD block o tongo. Hwnkhe bong gothona jengma khe 3ta somoi, emne 3ta somoio. Khe 3ta somoi hwnkhe phone khailai khailai te emne 3:30, 3:45 wngkhana. Aswk hwnkhe ang Monu PS, SDPO Raju Reang no ang call khaijak. Ani para omo hai gothona wngwi tongkha, borok buphang baiwi borok thwi tongkha. Phai spot o kisa phai nai phaigadi hinwi bono call khaimani bo sao Agartala o. Hwnkhe nwng Agartala tongni Delhi tongno ang saimanya. Jephano ni thana police PS phaina nangnai hinwi call khaimani, tini kwrwngwi thana PS Mononi sokpaiya kho. 3ta gothona o wngmani tabuk to prai 7ta, 7ta baji tongkha, tak pointo Monu PS ni staff tini kwrwngwi tak pointo sokpaiya kho. SDM rok le phaijak de? SDM bo phaiya kho. OC rok le phaijak de? OC bo kebo phaiya kho. Kintu ang Bikash no call khaikha, Bimal Kanti Chakma no call khaikha. Bikash no ang swi so bo saka ano, tabukno swi rohordi ang call khainai saka. Hwnkhe ang Bikash sir no joto khata, khata nawi ang swi rohorjak, chini tribal hoi minister Bikash sir no, tabuk ano call khaio, SDM, DM, SDM phai tongo, thana police proshashan so phai tongo hinwi tabuk ano phone khai horo. Tar mane tabuk kal to sokpaiya kho. Tar mane borok, borong so norok bongno khobor rimani yagulo bo phai nai phaiya. Jokhon, wngo jokhon tei minister ni dagimung bai da borok tini phai tong tabuk sajora. Sombhabona chwng swkang se call khaima borok phaiya. Responsible riya. Responsible chwngno riya. Karon chwng oro ni karjokari khai tongo bono call khaimani, kintu bono chwng responsible riya. Kintu minister no call khaima pore se tabuk borok phainani call khaio. Karon chwngno dam riya.